Allora, prima di tuttu, un puntu nant'à a pusizione. Mettite bè u vostru ditone daretu à u manicu, chì ùn si vechi micca troppu, per avè appena di piazza quì. Dunque cuminciemu nant'à un accordu di sol maggiore. Trè, quattru. Trè, quattru. Allora, u scopu hè d'avè veramente i diti i più diritti di pettu à u manicu, per ùn perde micca troppu forza. Dunque, eiu facciu cusì, s'è vo vulete. Avete u ditone quì, appena di piazza quì per ùn tuccà micca e corde, è soprattuttu i diti diritti.